Ngaihtuah mah, na best friend, school na kaikhawmpih, na kimawlkhawmpih, na giahkhawmpih, a sun a zan a na kithuahpih in, vangtahhuai takin, tuahsia tuakin hon sihsan phut in, amah piangthak lou ana hileh, ahihkeileh Pathian thu gingta lou a, ana piangthak lou a, si phut a, gawtmun lam zuan a pai hilechin bang na chi dia? Hello. Tuzan accident in ka na si ta. Si thei ding leh ka na kingaihtuah ngei kei. Si nung chiang a thil om ding dante leh ka ngaihtuah kha ngei kei. Ka na ngaihtuah khak chiangin a, bangmah chiang lou a om melmual a, manglam mah bang a bei mai dingin a ka na gingta. Hilele tun ka thei chiang ta, huchidan ana hi het kei. A chiang mahmah a. Leitung a hinkhua sangin leh chiang zaw hi. A taktak mun a om ka hi ta. Ka ngaihtuah thei a, ka pau thei a, a na nuam leh ka thei vek a, thil bangkim ka phawk thei a, na leh ka sa thei a, kha leng ka na nei. Hiai kha pen a si thei nawnlou ahihlam tun ka thei chiang ta. Accident a ka sih phetin ka kha van lam hi dingin a ka gingta, huai lam a pi tou in a om a. A gal a inn thukpi lian tak lam a pi tou in ka om hi. Huai mun ka tun in a mi tampi leng ana om ua. Huaite lak ah ka va ding a, ka min a hon dong pah ua. Laibu, hinna laibu a chi ua, ka min a zong ua. Huai hinna laibu pen angel in a, nihvei mahmah ka min zong in a phen suak ahi. Ka min mulou ahi ding a, a lu a pei a, ka lau lua lou. Huai a ka min omlou ahihleh bang a chi di aw. Ka kiang a ding angel in a, ka ban a hon len a, a mun tuam lam ah hon kai phei dingin a kisa hi. A gal lam ah inn thukpi vak a vak, vangam a chi uh, huai lam topchi mahmah in a, a ging leh a kilawm mahmah. A gal langkhat lam ahihleh a san pempom a, kah leh hagoi in a, hi om takin a, thawmhau tak a kikou thoithoi te aw ka za, ka lau lua hi. Ka kiang a angel hon kai khe pen kiang ah, koi lam hon pi dek na hi hiam ka chi a. Hon dawng kei. Tamveipi ka dong a, a tawp in a, huai hinna laibu kichi a, min kimuloute meidil a pai ding ahi hon chi a. Hinna laibu a min kimute chauh vangam kai ding ahi a chi a. Ka lau lua. Hon panpih thei ding kuamah om kei. Kuamah leng hon panpih ut kei a. Ka thawmhau lua lou. Ka lau, ka dip a kisa hi lut a. Hon panpihtu ding omlou ahihlam ka theihna thawmhau petmah ka hi. Ka lawm, ka meltheih chihte leh kuamah om nawn kei. Tulaitak a ka ngaihtuahna thei a lawm. Tulaitak a ka ngaihtuah chu maw, ka lungsim a lian pen chu nang na hi. Ka lawm na hi na hon chi a. Ka lawm hoih pen na hi na hon chi a. Huchia ka lawm hoih pen hi lechin, nang Christian na hi ana kichi ta na hih chiangin a, hiai Jesu Khrist, Christian ka suah theihna ding a Jesu Khrist tuan na hilh hi chin a. Ka lawm hoih pen taktak hi lechin, tua ka omna dinmun lauhuai tak, meidil a pai ding a ka om lai, hiai sia akipan a suah tak theihna di lampi na hilh hi chin a, hon na hilh lou bangchibang lawm na hi a. Lawm, ka om kitak dia bang. Ka dip in nasa takin a hon sai lutlut a. A gal a angel nih a hong leng phei ua. Amaute meidil a hon pai ding a chi uh. Khat in a kei lam a hon kawk. Ka lau, ka lau.